Það eru 10 ár síðan þið stofnuðu Trúbrot. Hverjir voru með þér? Við vorum 5. Gunnar Jökull Hákonarsson, Karl Sigvartsson, Rúnar Júlíusson og Sigdi Óvens. Þegar þið stofnuðu Trúbrot, hefðu þið einhverja erlenda fyrirmynd? Nei, við höfðum það nú reyndir ekki. En hins vegar var okkur líkt við erlenda fyrirmynd sem að var hérna D&J Baker og fleiri og var kallað Supergrúpa. Og við fengum þessa sömu, þetta viðurnefni, Supergrúpa. Þegar við vorum eiginlega bara að blanda af tveim bestu hljómskonum sem þá, eða vinsælustu hljómskonum sem þá voru hér á blandi, Hljómum og Flowers. Tónlistin sem með Trúbrot flutti var hún að mestu leyti frumsamin. Hún var að mestu öllu leyti frumsamin, já. Það var á fyrstu plötunni sem að fyrsta útgáfan á Trúbrot gerði. Þar var svona, ætli hafi ekki verið 2 eða 3 lög, minni mig. En að öllu öðru leyti var hún frumsamin og seinni plötur, að því ég best veit, allt saman tekið úr hausunum á okkur en ekki annars staðar. Fóruð þið víða land? Já, við fórum mjög víða. Er einhver eftirminnileg ferð? Nei, ekki manni það nú. Ég man nú sérstaklega eftir því þegar við fórum með Lifunar konsertin landið. Þá fórum við með hérna konsertin þannig að við höfum sem sagt búið til þetta verk eins og kannski kannast við. Og þá fórum við með konsert, Lifun, sem var konsert á undan og dansleikur á eftir. Og þetta vakti mikla hrifningu, við fengum mikla aðsókn á konsertin og troðfullt ball á eftir. Hvenær hætti Trúbrot? Það mun ekki hafa verið að leysast upp svona endanlega í kringum 71. Við gerðum 4 tólagaplötur og held í 2 litlar. Hvers vegna hætti Lársið? Já, það nú ekki gott fyrir mig að svara því. Ég geri ráð fyrir því að það hafi bara einfaldlega verið vegna þess að þegar ég var hættur þá hafi ekki haft áhuga að starfa lengur. Þegar þú horfir aftur, hvernig hljómsveit var Trúbrot? Nú, ég myndi telja að hérna, svona fyrir minn smekk að þá hafa hún verið á köflum all góð sveit, hafði nokkuð góðan kjarna en hafði vísu sína veiku hliðar. Ég veit nú hitt hvort ég á þar að skjóta neitt hér sérstaklega á einn eða neitt. Ég gerir það fyrir að einhverjir hafi átt sem sé það, við höfum allir átt einhvern hluta máli eða öll, séti ég var þarna líka. En í heildina þá komust við nokkuð vel frá að koma fram yfirleitt, nokkuð líflegi krakkar. Nú, það er náttúrulega, það er ekki að tala það að þarna voru úrvals spilarar eins og Gunnar Jökull og Gunnar Þórðarson og við hinir þarna reyna eitthvað líka náttúrulega, gekk kannski misjaflega. En það er vont að segja hvort hún var góð eða vont eða eitthvað þar á milli. Ég myndi segja að við höfum verið áhuga sem reynt mikið, eins og kosti þannig í byrjun. Og það hafi valdið því að leikliði var nokkuð mikil og sem að gerði nú held í útslagið á það, okkur gekk bara alls hæmilega. Ertu ánægð með að vera kaupmaður og vera hættur að starfa með hljómsveitum? Já, ég er ósköp ánægð með þetta starf. Þetta er að vísa mikið starf og tekur mikið tíma, en þetta er tilbreyting og ég hef alltaf verið viðskiptamaður, alltaf verið í viðskiptum, jafnt með Trúbrot sem eftir að ég hætti með Trúbrot. Og ég mun ábyggilega hvergi annars að vera nema í viðskiptum. Ég vil eiginlega helst ekki segja annað það. Ég hef bara áhuga að halda áfram að vinna við þessa hluti svona í kyrði meira heldur en að opinbarlega gera ég ráð fyrir. Hefði áhuga að hérna halda áfram svo hluti við tónsmíðarnar ef að við lofar.